Wati jora, wati mol, nobar wati feminine jora, kirima singsa tabuk tongkhot. Kereng thayo, Buphang wafang klai tongbayo, nok huruk bai tongbayo. Obo haikeno, khwaitula shukor adevelope khobja, muglika mini pultoli amchayo. Bisi sara umur Kajak thachuk Buphang bai kalakya, nukhung khunchili cheke chakai engai thangka. Patika tini phungni damchar sek tamani jora wo. Obhai jora hamya khanawi thangu shogokya TIPRA Mothani adongro. Nok bai mani jora wo, nok bisingo tongo khorok buri borok. San tongo bai kathang kipilka hayake thibe kyamon. Rangri rimaya phano. Bisi sara umur Kajak thachuk Buphang kotorma bai Kwlaima bai pal khlayi tansolakya rasolakya TIPRA Mothani adongro. O samungbutango phaimanjak phaikya khwai Journal Chairman Boromgonang Bishu Deburma, khwai Working President Boromgonang Tirthi Deburma tei kubun adongro. Sarangkai tini bahai ke khanawai tini nok baimani je ungko sope kenoro. Dalake hambai tini video pasito. Chung tini kiching tini khoi political district ni tini ata Tirthi Deburma bin bisin tike Kwlaima ka phungni 8 jarawa. Kwlaiman ka je phungni 6:30 jarawa. Je pochim champasar adisibly ward nong 1 tini takok Porimol Deburma ni nok sakawa. Kelaika bini parangka yang pultoli munipuri bosti ke bui saya ke semano uparawa boni prai 100% saya kesam ke Buphang thachu Buphang bong nukungo kelaika o jarawa boni chare babisinawa tongmani jara teborok bonok nukungo phungni jara ba songlaiman jara abai jara bong saka Buphang kelaika kicha kichu borok jotona sak dukhum baikya ngai balai wanwa sinja ani bangai chini state government no tung chini disi hapon hite te angu khoi journal ni ngai boron thane ang ko bung narogo boro especially borono hamkai relief diwoi borono kaisa boni nok na hai chengai dinani reconstruction ni bangai borono kaisa package dinani untun karan boroni je nok puno marogli abon nok ni khat chuki te boni showcase mani khuni songjone mani joto marim samni joto wati pampio manjok baikha nok bai mani yagulo amungai state government jahate abrono seriously babe naye bini tosildar ni bisinti ke inquiry ka hamke khayai spot of hai visit nang khangton angni ji sakbai tong SDM kok sanai tei boni nok nu kungo tawati pampia tongnai channa jaga kun kore temporary fan kaise brono relief ni bangai kaise ব্যবস্থা খাইton abai kaise step na harai kai mono kobong nai jate state government daki amna step na harai bon SDRF ba NDRF ni বিভিন্ন স্কিম tongo বিভিন্ন fund tongo fund hite brono jake relief dioi daki nok complete khaidina nitu Gesatep chung nukjago dabu mohai je nobarwati femani jora dabu chung nuk tong thanai rogo kobangma je nok rogo Buphang rok sikramjak mani da chim borok to besibak da kami rogo Buphang korok tong kana rogo da TIPRA salu korong tam sanai tini to aro nukha already borok je ishor basi ruisebo kokhai thango himano mane borok thina tomar pheba borok gathang chung tini nuk paimani ngai dabu tam saglaina chin TIPRA sarokno lukoro tini boni ishor ni khairokma ba jarai tini borok bang langma harina tomani yokha mono ko nyai te chini tong kosong tong nai chini TIPRA sarokno norok umahai Buphang kotor nok gana gini diri tong khangkai norok abo SDM bo ba video ni through application khayai amahai Buphang kotor no SDM through ke no borni rohore akne borni abahai rana ni ba subaina ni ba norna ni ব্যবস্থা abahai tongo amugin norok abahai rogo saimandi jahate aborok hai nor application khai ba SDRF NDRF ron thariwo ba through video ba through SDM ni through ke no abahai application khai amahai Buphang kotor rok sorkari babe borok rawai ba Buphang tanai sewi de hormano abai scheme rotung abai sudu rotungo amnor saimandi ngai umahino nok gana gini jodi noni abai Buphang rotung hangai norok abai no kaisa application ba darkhasto siyai norok SDM ba video ni through khayak nei SDM no rohodi jate abai Buphang rong hite buskani sal rogo amahai kebong muro hite katina bangai sambai